Kardop Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. AIKSU lapet Nirmal Kumar T State Union atumpen Longley Mafia Abdul Kayum Talukdar aputhak sodak pen Lahore janalo kachisongosai kidengpon. Phai kuni di phai inkorener kebari ada por phai kreisi rachite mapor malompen Lahore janalo All India Karbi Student Union lapen Nirmal Kumar T State Lahore Jan T Union atumpen Airset Prong Setpen Longley Mafia Bangphu Abdul Kayum Talukdar Gaunbura Dimapur New Market Amunitsi Sabagana Longley Kacherai Lasonsi ang tanpen kibang amunita tumaphan Longley mati NOC kipitapen Chenglok non kidobom atumaphanta kither kihap kabori lasi Prabjin pen Longley Mafia Abdul Kayum Talukdar Arisangho Harmus Ali Rafikul Ali Habi Ali Atumaphan neping nangsi arona tengpen ingsai nang jiputa All India Karbi Student Union lapen Nirmal Kumar T State Lahorejan Bagan Union atumpen so dakpen kachisong asai kidengpon AIK SU Maipu Easterson Tiso Chunbang Mensing Teron Lahorejan T Bagan Union Maipu Dominic Kindo lapen Baganalong Klembang atuman chisongpon Lasi Prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue atum lapen authority atum langdon si ingsai bek nang jipusi kehang pedupon Bokajan pen sarkurubi Karbi Anglong News Plan letter ke long pen ajok ni tum alang tum kiram na chang ajok ni tum dakan bang lo lasi ni tum letter long ke long la lo je Abdul Kayum Talukdar puabang pulake Dimapur New Market along Agambura pusi kacipu alang like Dimapur asor liputang de koson si lodak T State along le Lahore jan lapen Nirmal Kumar T State along le koson si kacerai long lok lo laki tum All India Karbi Student Union lapen ke bagan ke hona tumben pen kami si big question lo lasi Abdul Kayum Talukdar bang lapuson si kaceplang pujoje ladak ciri hini thomlong le cerasi ladak bahara pilo ren pilo konan nan pen kewang atum pha like Karimganj ho aka prek pen state kewang nomha ladak adim klong chak lu alang libang ke tangkara churung boy lu lasi alang liphan ne tum condemn lo je lapuson me heng no alang li nang ke claim bang ke ni tum All India Karbi Student Union package alang phan ni tum condemn lo la pen ke la bang so bang phupan ke pini pen bang ke la Nirmal Kumar T State la pen Lahore jan T State along le bang ke ni tum alang li phan bang ke pipon te thelo pasin ni tum through press meet pen ni tum bang pangdak pon lo la pen ke do thula alang li pilo choma thake la solong le bagan ke hona tum do a president a secretary la pen members tum wang po alang du phan bang ke kether ke ha je nang tum lo da long le yong sin nang cherai dun le putai nang tum han case nang PG nang re nang hu adai nang NG la son po alang tum han bang ther ha po an pa ke pachiroi rup titi la pusong sa alang li claim po sini tum han pachini lo la si la son le putang de alang li ke chok che thek tik lu la si ile tum ke ako chini lo je tum 6 schedule areas along ke 6 schedule along ke alang li non tribal ke long le nang cherai dun ji ke or ave a theke since 1952 pen pinning 2023 moi soi suang da an ke constitution long ba alang tum council pen order olai lo je bang akhai phan non tribal tum han ke long le ke pion epi koi phita pini kama humen me bang la lo je kunan ne amia kunan ne amum chai bang dak wang si long le nang ke thi nasi nile to alang li phan so dak pen pin ram lo la pen ke jong se alang li a hok pet long le ayam pu binong lo liputang de alang li aron teng pen long le pota pen dang lo ason documentation bang ke alang kachi sunang ji kenang son pusini tum pachini pon lo la pen jong si la bang so along le ke alang ki keyboard i chot pata la bang ke pini pen bang ke la solong le ke alang li ayam pu pu chi pulong le lo at la pen ke ni tum pachini thule thole je la solong le la ke ni tum ka chini da mateng le pote la horizon la pen Nirmal Kumar T State along le binong la ke
la pen la so long le ki pini ani ta case chidan bom la pele kheje versus omphuing tipi la sela lin nayan Abdul Kayam Talukdar Kumar lo alang li kona pen sila so long le ni hello hem phu ba chi pun der lo la si alang li pham bang ke la so meter bang ke council land and revenue em la pen Karbi Anglong autonomous council cm ka bhanai tum chuni rilo je la bang so meter ke prabjin pen alang tum la so solution mang rinangji la pen kela Abdul Kayam Talukdar perform bangke arona teng pen insai ponangji pusin nilutum media hoi pen chuning ripong lo Telehor Patu Oklamalong Unity Victory and Prosperity Rally Amai Kidingpon Pai Kunia Chikloni Pain Korener Kapani BJP Atumpen Hamren Emisi constituency Ankang Jengka Telehor Patu Oklamalong Unity Victory and Prosperity Rally Amai Kidingpon along APHLC ASDC Congress Kadokabe Pen Trokebra Phobang Phubang Pietum BJP Party along Chingbedun Rendi Bangso Mailong KACCM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Tim Karbi Anglong Abitung Matuma Phan Atoyani Risui Jangatum Pen Chengmuri Pen Ingtum Arni Ponrenti Pinia Mailong KACCM Dr. Tuliram Ronghang Haragat MLA Dorsing Ronghang MLA BDA Singingling Wathadang So MLA Rup Singh Teron Lapen KAC along Claim Dam Rapet EM MSS Tawanatum Chitongdun Lapen Pinila Bangso Mailong Hamren BJP Mondol Committee atum Benchapater Pipon C Unity Victory and Prosperity Rally Amai Kepido Ponalong Keongdung 4000 BJP a party upon Ke Kroy Tip a Ratatum Chitongdun Bangso Unity Victory and Prosperity Rally Amai Kepido Ponalong Keongdung APHLC a party along Kachirabduna Bangpu Bang Piatum Amithang party along Benchi OC Pini a Mailong BJP along Bang Pho Kebra Pho Abang Phu Bang Phi Atum Chingbedun Congress Party Pen Sitame Lapen Bang Trok Abang Phu Chipa Ogdun Lapen ASDC Party along Kidwara Atum Sitame Pini Bang So Mailong BJP Party Atum along Bang Pli Arat Chingbedun Kadokabe Trok Kebra Trok Abang Phu Bang Phi Atum Apan KACCM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Deng Ponlo Tangti Pini, Unity Victory and Prosperity, Relia Mailong KACCM Dr. Tuliram Ronghang Pen, Kaningji Ponalam Thile, Arjipon Sinang. Dongkam Kampen Promise Terang, Lapen Amri Pen, Himari Bongrung Report, Karbi Anglong News. আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনত আপোনালোকে যাতে ইয়াত কাউন্সিলৰ ওপৰতে নিৰ্ভৰ কৰে 80% মানুহে ইয়াত কাউন্সিলৰ ওপৰতে নিৰ্ভৰ কৰে ডেভেলপমেণ্টৰ কামবোৰ আৰম্ভণি গোটেইখিনি ইয়াত কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ পৰা কৰে গতিকে যোৱা বছৰত কৈ এবাৰ আকৌ বহুত বাঢ়িব যোৱা বছৰৰ হৰেণ সিং বে ডাঙৰীয়া নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰতে পাৰ্চেণ্টেজ হিচাপে হাইয়েষ্ট পাৰ্চেণ্টেজ পাইছে গতিকে এবাৰতো আকৌ অলপমান প্লাছ হ'ব এবাৰতো আৰু 3,50,000 মান জিকিব 3,39,000 মান আছে এবাৰ বহুত ভাল Karbi Rongasara Maya Tumpen Seke Kepedopon Wathad Langso Serdihu Naklamalong Karbi Customary Law Asa Hemalong Pini Karbi Rongasara Maya Tumpen Chinki Chithana Jaimek Kidingpon Jasimet Bangso Jaimegalong Kachinki Chithan Ponalamthi Laki Lapu Henlo Kosonsi Rongasar Thiatum Ki Claim Kidam Nangjima Lapen Arona Tengpen Chenglok Pinangan Chithan Chipiripon Bangso Jaimegalong Maipu Men Singing Ti Lapen Kong Chunbang Monsing Kro Lapenari Sang Ho Tumpen Pater Piponsi Kosonsi Rong Rupalong Ki Claim Kidam Nangjima Po Alamthi Chithan Chimumpon Tangti non Perangkia Tingno Lamthi Nangki Jaidun Alamthi Le Arjuponik Sinang Amri Pen Himari Bongrung Report Karbi Anglong News Nilihin Ben social media fan Kadom Pajirolo si Pini Nilitum Dag Duramla Hawaralong Nitumla isi village code Kuaso Putha Nitum Aso Arona Luchi Cheroniglo Asanitum Kichokche du ulang 90% ke nitum kichoksik ong lo soputha Asinon Nilitum Kichokche Banganon village code la so jitu mane appointment letter Asop Wintum Long Lang Asinon Nitum
homosti em sahab along sila so bang dokok senile tum la so non alang li pulo non la pasoni khas phase kan second phase ro rapta dang kusalang li pulo asin tum chung hong ding lo aselang tum phanchurong tung e Karbi Anglong district council kachari bom ake hai dr turan mohapani tum churong tung alang le onek lempia por ni tum hin pen suri karon pilo apa alang phanau se akai ke ding se buchi ki meje phansin tum a hedi pilo asi alang thum thani tum cherwang pung la phando prabjing pe ni tum la Karbi Anglong sarame la soni ka diman aputhak ni tum phana bochum be sonte ni tum ning sampigi halu ni lipini ka dei kardo KSA Bukajan District Committee atum pen pherang KMI kangni pon piniphai kuni niphai inko raner kepani adap por bhai sir kebra achitima por KSA Bukajan District Committee atum pen pherang KMI kangni pon Lasonsi Eastern Karbi Anglong College Principal Dr. Anil Chandra Das College along excursion trip atangka kichu panglim aputhak KSA Bukajan District Committee atum Hanjang Langso Press Club asa hemalong pherang KMI Bukajan District Committee KSA Maipu Raju Ingleng Chunbang Disoiteron Lapendun Maipu Sarmenti Sowatumpen Eastern Karbi Anglong College a principal ke claim kidam kichokchi Lapen tangka kichu panglim aputhak klardak pen thanpachini pon Bukajan pen Sar Kurube Karbi Anglong News तुम 6M एग्जाम तक दे फिसा में नंतुम हन पता हम बुक्स इसी का चे चाक लो वो फिसा में लसो के चाके लगे लाम जो बाइसों से मानते नॉन पुआर नहीं अंदर तुम हन मिस कॉल कौन दा थेलोंग ले मिसेस दा थेलोंग ले लहाय लाम मालूम के नचिंग की मनन चिंगी के ऐसे अलांग ले तुम लबांगे किचुप ओसी चोदे पुले पुदे सदा हेनोने लबांगे किचुप थेगलोरो अथे ako isi kudam ladak bange nil tum arte thodi non ma ke laso ke longan belang same isi alang ma suspect do kokson lo thema 2019 aninkan la 2018-19 session tum damde pen afisa me history department pen alang tum department pen kedamji la so do la bangso do hutrame alang li tum polo la so paisa ke lahai excursion na paisa ko nil tum artam no sar hai paisa ko de boson lo pulo principal bang thago ne boy lab lo kusi pulo tame la so paisa ke non puani ta boy bi athe ni tum is officer dam lo ko da artam lo jong se boy bolte ni tum nong ke record onai ke ni tum nong nang boy be kusi alang li tum is officer men samin tum han prada kalam men han no labang si la chota galila alang ke tulo alang li bang pulo nil tum han ke so bang ke submit da lo kustan nil tum approve ta han tame nil tum han approve ta na pile ke dak penta ase la bang ke alang li tum chodet kusi kunang ko ko lake excursion alam la pulo excursion alam bang ke open secretary tame than polo RTI tradition nil tum ke long la hong lo ada tipaklan la bang ke 1,50,000 laso bangkalang itum 2019-20 session se ke download ko alam se dak paklang tame hokpen alam bang ke lalo je 2019-20 session atum le ke dam kali la 2019-20 session la bang ni tum lo la bang so hot ke dam bang la 2018-19 laso session num se ke dam la bang ka palam la pen la non la chota kali alang li ako la 1,50,000 la bang ke release at loss tame office tame alang li non pu tame nilitum has tame kwan yarni pe nilitum union pen chenglok nilitum la union pen kalidas tame nilitum as a student no pen tame puchin ki damom no office tame hola so kena reply ko ja paisa ke do tame ne kini long utilize da lo tame nitum ka anani din tame alang phanda isi to iltum hana sar lo putte iltum ta ching honda done kolam KEC XMDC Karlitang Rangdang Teron Memorial Football Tournament Kipajut Pon Lakha ke Thomchin Thong MEC ke Parlo Rongjang Phong Pathua Klamalong Winter Knockout Football Tournament ni Pioneer Kebani Pai Kune Chiklopen Chengponsi ni Pain Kore Troxianian Ingsam Jinpen Pajut Pon ke Pathu Pon Doana Timang Bongpen Halapu Upper Chinthong United FC Lapen Bir Singki Calvinian FC Atup Final Anchipali Dunsi ke Pathu Bomahot Calvinian FC Atum Gol Pumni Lapen UCU FC Atum Calvinian Aphan Gol Pumpli Piponsi Chipahai Pon Kichengpen Kijodan ke Pathu Kelang Menai Anongi Best Player Aphan Tame Piponsi Best Player UCU FC Atimpen Badu Lingdo Chipalongpon XMDC Rangdang Teron Memorial Football Tournament Kibi Pon
along alu hisar po man pen kachapapot ranger y song terang jakini forest range sarsing bongrong me school headmaster rongjang phong sgb anta ongdung ratsai klembang phiatum chetong dunsi kachikimo milo tami kaipot lapen labang su knockout football kepatupon along aprang si ke hai ponanong ikirap ki pidun alom rong pi abarim chintong mbc em prodip rong pi asopo kecheng si ke hai anong rabdun lo halapu khela ki bipon committee president atum tami ingsam jin players atum ke patupon ajok aninga rong polo lapen ison masap ning ke oilam thia bangki xmdc rangdang tournament pen football tournament biponji lasi Jinthong MEC Evijit Crow, KACCM Dr. Tuliram Rong Hangapan Chopha Deta Pita Ano Kangthong, Chiplang Detki, Ning Duklopusi Perang Ke Thingno Lamthi Chipeklang Pon. Amri Pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News.